ya bunayya la tusyrik billah. Wahai anakku, jangan kau serikatkan Allah sayang, jangan nak, jangan. Inna syirka la zulmun azim. Menserikatkan Allah itu dosa yang paling ganang. Menserikatkan Allah itu malapetaka yang paling tinggi buat Nabi. Orang-orang yang tidak bertauhid kepada Allah itu kalau nyopai ke lawiknya minta ke dewa lawik menyelamatkannya. Kau nyopai ke gunungnya minta Allah dewa gunung menyelamatkannya. Banyak mana sampai meminta, banyak mana sampai meminta. Tapi orang yang bertakwa sampai mintanya hanya cik saja, indak dua, indak tiga. La yusibarana illa ma kataballahu lana wa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minin. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ataina Luqmanal hikmah an yashkur lillah wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Sadaqallahul azim. Ingatlah ketika kami berikan kepada Luqman itu hikmah, hendaklah bersyukur kepada Allah. Barang siapa yang bersyukur, sungguhnya dia telah bersyukur untuk dirinya. Dan barang siapa yang ingkar, sesungguhnya Allah itu Maha Kaya dan Maha Mulia. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Ibu-ibu, bapak dan anak yang kalian, alhamdulillah, alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah. Kita berkumpul di masjid, di rumah Allah yang tercinta. Awak tak berkumpul di lapar kopi do, tidak mau tahu-tahu kosong do. InsyaAllah kita membicarakan hal-hal yang sangat-sangat menguntungkan kita di dunia ini sampai kita nanti pulang ke akhirat yang kekal dan abadi. Di sini Allah katakan, walaqad ataina Luqmanal hikmah, dan kami berikan kepada Luqman itu hikmah. Dan tidak ada suatu kitab di dunia ini Bapak selain Quran yang punya hikmah. Tidak ada. Bacalah Quran, buku baca, silahkan baca, boleh saja. Tapi kita tidak akan dapat hikmah. Tapi kalau Al-Quran yang kita baca, insya Allah kita akan mendapat hikmah. Orang yang mendapat hikmah itu dalam ayat Allah katakan, orang yang mendapat hikmah itu telah mendapat kebaikan yang banyak. Banyak kebaikan yang didapat oleh orang yang mendapat hikmah itu. Mudah-mudahan Allah izinkanlah kita yang ada di masjid ini mendapat hikmah yang sangat-sangat manfaat itu, Ibu. Kita lihat orang-orang di dunia ini kan banyak Bapak ya. Keluh kesahnya ini, payahnya ini. Banyak. Tidak sedikit, banyak. Dan usia saya yang sudah lanjut, saya lihat betul. Jarang mana orang yang senang di dunia ini, Pak. Kadang-kadang kan orang salah sangkut dia orang kayu senang, indah do guys senang orang kayu, indah do guys senang orang kayu. Mengana-ngana ratu siapa ni? Mau ratu sinan, ratu siko. Tak do guys senang orang kayu. Tak do senang. Jadi orang senang tu ibadah yang bersyukurnya ke Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi nyawa senangnya kumpul-kumpul nak ratu tu nyawa senang, indah do guys senang, indah. Tapi kalau nyoba syukur ke Allah, insyaallah dia akan menjadi orang yang senang di muka bumi sampai dia dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di dalam ini Allah katakan walaqad ataina Luqmanal hikmah. Allah agian ke Luqman itu hikmah. Anishkur lillah wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Hendaklah bersyukur kepada Allah. Barang siapa yang bersyukur, sungguhnya kesyukuran itu untuk dirinya. Dan barang siapa yang ingkar, sesungguhnya Allah itu Maha Kaya dan Maha Mulia pada ibu-ibu. Jadi kita yang hidup ini, jadikanlah kita menjadi hamba yang abdan syukur ya Allah.
Hamba yang bersyukur kami ya Allah. Janganlah kami maupe-upe ya Allah. Janganlah kami menyalah-nyalahkan orang lain ya Allah. Jadi janganlah kami menyalahkan diri kami. Sebab kalau orang lain yang kita salahkan, musuh nak ketemu banyak. Tapi kalau diri awak nak salahan, berubah awak insyaallah awak berubah. Kalau diri awak nak salahan, sinilah. Jadi orang-orang yang mendapat hikmah itu tidak pernah menyalahkan orang lain, Pak. Tidak pernah menyalahkan orang lain, tak. Dan disalahannya dirinya. Orang lain tidak pernah disalahkan dan tidak mau menyalahkan orang lain, tak. Aku nanya orang lain itu disalahan, tidak ada guna, dah. Menambah masalah awaknya kalau orang lain masalah. Tapi kalau diri awak nak salahan, insyaallah berubah kita kepada yang baik dan lebih baik dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu dan bapak yang dirahmati Allah. Ingatlah pada ayat selanjutnya, wa isqala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu, ya bunayya la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim. Jadi kalau kita lihat dan ibu surah Luqman ko saja wa ajan kana awak, luar biasa hebat anak awak. Surah Luqman ko saja jadinya wa ajan kana awak. Udah pe surah lain itu tambah hebat, tapi paling indah surah Luqman ko saja wajan kan awak. Surah Luqman ko bukan seorang nabi, cuma orang soleh yang Allah ceritakan kehidupannya. Ini tidak rasul loh, ini tidak nabi Luqman kan, tapi orang yang Allah kisahkan namanya dalam Al-Quran. Orang yang sangat berhasil dia dalam mendidik anak-anaknya. Yuskala Luqman wa huwa ya'izuhu, ya bunayya la tusyrik billah. Wahai anakku, jangan kau serikatkan Allah sayang, jangan. Inna syirka la zulmun azim. Menserikatkan Allah itu dosa yang paling garang. Menserikatkan Allah itu malapetaka yang paling tinggi buat Nabi. Orang-orang yang tidak bertauhid kepada Allah itu kalau nyopai ke lawi dia minta ke dewa lawi menyelamatkannya. Kalau nyopai ke gunung dia minta lo dewa gunung menyelamatkannya. Banyak mana sampai meminta, banyak mana sampai meminta. Tapi orang yang bertakwa sampai mintanya hanya cik saja, indak dua, indak tiga. La yusibarana illa ma kataballahu lana wa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minin. Jadi orang beriman ko cik saya sampai minta nak banyak dah. Kau mari meminta lo, kau payah pada awak nak. Oh, pai ka lawi cari lo dewa lawi lo, minta lo ke dewa lawi. Pai ke gunung minta lo dewa gunung lo. Cari lo. Awak nak bismillah tawakkaltu, kalau awak ada rumah awak itu saya dijenya. Bismillah tawakkaltu la haula wala quwata illa billah. Pailah kau ke langit ke pai ke gunung ke pai ke laut pailah tu. Nak pakai dulu tiba di gunung minta nak ke dewa gunung tiba ke laut nak malu dah cukup itu saja dan lupa kalau ada rumah awak baca itu bismillah tawakkaltu dengan nama Allah aku berserah diri. La haula wala quwata illa billah. Tak ada kekuatan selain dari Allah. Itu saja DC. Tapi itu pun kurang dibaca orang gini apa-apa. Kurang mana apa macam lihat orang membaca-baca. Kalau baca hadis Nabi banyak, kalau jam 3 malam tak tersentak walai dah, nak melalu matu itulah sayang bana Allah kawak mah. Jam 2 malam, jam 3 malam dah amuh matu lalu itulah hadiah bana di Allah kawak dah. Bau dua lawak lai. Nah, salat lawak kepada taluk dia awak. Salatlah. Membacalah ayat. Banyak ayat yang kena awak baca dalam Al-Quran. Jalan nyaman lalu awak berkutuma. Awak bacalah. Kau ayat kursi kau awak baca. Sukat berambut marah dia awak sangat. Kulallahu ahad, kulallahu falaq, kulallahu binak. Baca salah yang mudah-mudah saja, dah sulit-sulit, yang mudah-mudah saya yang apa dah. Tapi kadang-kadang ada orang kan bantiang kida, bantiang suwo, bantiang kida, bantiang suwo, ndak amuh terkaluk harilah pagi lo jadi Pak. Ndak ada menapik. Ndak ada menapik. Mereka di siang dia kecil ke kawan nambui nak lalu malam tadi dia. Waktu entah lah nak buat lalu, mata aku dah
Abang kau nak nama lalu matu ku nak dakek je nak punya matu. Kau dakek je nak punya matu tak lal di bantiang tak kalau sekali mah. Di bantiang aja sekali tak kalau sekali. Saya matu ku dakek kena punya matu. Tapi kau jauhnya dari punya matunya, itulah payah. Payah. Jadi awak tu bapa ibu. Harus dakik mana awak je Allah tak harus mendapik mana awak. Nak bisa indah, harus awak kanda awak kanda. Jadi sekarang mana kerjanya wa isqala Luqman libni wa huwa ya'izu kananya ketika nyamajana la tusyrik billah. Jangan serikatkan Allah nak, jangan serikatkan Allah sayang. Inna syirka la zulmun azim. Kerana syirik itu sangat dosa paling besar, yang paling menggelisahkan kita, yang paling menyusahkan kita. Kalau lepaslah kita dari jeratan musyrik itu Bapak, mudah-mudahan selamat kita di dunia, selamat kita di akhirat. Itu nak lawak cari kamu saji ko. Kuliah ada jauh kata, insyaAllah pergi kamu saji. Kau suhur lah, kau subuh lah, kau maghrib, kau nyawa usaha nak kamu saji. Sebab di musaji itulah salah satu pintu keberkahan. Di musaji itulah salah satu pintu keselamatan. Orang-orang yang jauh dari musaji apa dan ibu, insyaAllah kamu perhatian mana. Ambo diizinkan Allah sangat memperhatian orang ide ke Pak. Dia tina memperhatian orang ide kan. Akan Allah suruh awak, laisa li orang nak menjual salat. Laisa li orang nak nikmatnya puasa tak. Laisa li orang nak patruin orang pasunya. Memang Allah perintahkan orang mencari apa? Berakibatnya orang tu kalau orang pasunya di patruinnya apa nak dapat dia. Allah cari orang nak menghalangi orang dari salat, Allah cari orang nak cari awak ni Allah mah. Kalau palu jalan ni muka bumi mencari itu je. Jalan ni muka bumi kau cari itu. Berakibatnya orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah. Palu orang cari. Yang aku nanya orang mencari, jadian tak jadi kunci yang dakwah dah. Syanuan, boleh sebut suka damat. Cari salah, satu kecian beku. Tapi tak palu sampai BA je dah. BA sekian tak palu sampai BA. Tak palu. Ada orang dia buat tak ikut, tak itu dijadinya. Tak ikutnya buat, tak ikut kejadiannya. Tak ikutnya buat, tak ikut kejadiannya. Itu pasti mana tak ada indah ada. Banyak orang-orang yang berani memakan harta anak yatim kan Pak. Berani makan harta anak yatim nah, ikut lihatlah boleh. Kalau dulu tinggal di rumah kontrakan sampai rumah mewah, baliknya ke rumah kontrak tu lihat Pak. Balik dah. Tak ada indah, ada pasti. Balik je. Sebabnya nanya pakai itu kata anak yatim. Anak yatim kau mesti awak tolong. Banyaknya kata awak nak dua tolong anak yatim. Dia kata nak guna kata awak tak ada guna tidak? Memang aku tak tolong orang miskin. Orang tolong anak yatim. Berapa tolong? Ia berapa sanggup awak lah. Tak lepas berapa yang awak sanggup. Tolonglah. Sebab nak buat tolongan tu balik kau berapa hikmah. Mungkin dia Allah hindan awak dari sakit, atau mungkin dia Allah selamatkan harta awak. Kan banyak Allah yang menolong awak tu kan banyak jalan Pak, banyak jalan. Kemudian zikir kajian Allah kan. Jangan serikatkan Allah lah. Serikatkan Allah itu adu selain Allah yang bisa menentukan awak. Itu serikat dia. Adu dalam hati awak kau selain Allah bisa menentukan awak. Itu serikat namanya. Misalnya awak kapai kama. Cukup sajalah haula wala quwata illa cukup itu. Tak perlu tambah minta tolong kasih A, kasih B, kasih B. Tak ada guna. Tak bisa kayaknya menolong awak nak mencalaku anak tak bisa. Kemudian pada ayat selanjutnya wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu wahnan ala wahnin wa bisalu bi amaini anishkurli wa liwalidayka ilayyal masir. Dan diwasiatkan kepada manusia. Manusia kan dak Islam dak Islam, manusianya diwasiatkannya. Wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu, ibunya yang telah menyusahnya mengandungnya.
Ummuhu wahnan ala wahnin, dengan susah dan bertambah susah. Wa bisalu bi'amaini, dan menyusukannya dalam masa 2 tahun. Anishkurli, hendaklah bersyukur kepada aku kata Allah. Wali walidaika wa ilayal masyir, dan kepada kedua orang tuamu. Orang yang hormat ke orang tuanya, bapak dan ibu itu ciri orang takwa. Sabana orang takwa, salah satu ciri orang takwa itulah menghormati ibu dan ayah. Salah satunya itu tanda-tanda orang bertakwa. Orang-orang yang menghormati ibu ayahnya itu sabana sarugo di dunia ko, Pak. Ambo pernah mencari ada kawan ambo di batu sangkangan, Pak. Tidak usah lah musawi namanya, orang ketahuinya. Ini Pak, kalau nyopai di Jakarta nya, ini serang di Jakarta, tiba telepon ayahnya, telepon ibunya, pulang ke Sangka, langsung pulang sekali Pak. Kok HP, kok mangan-mangannya tinggal saja, pulang ke ibunya. Kalau ibunya pai ke Jakarta, samu lalu dia sampai tidur, dia lalunya, anaknya, istrinya, ibunya sampai lalu. Luar biasa. Tapi rasakinya. Disangka insyaAllahnya belum saja kadang dia Pak, diizinkan Allah. Jadi memang orang-orang yang berbuat baik itu memang tidak ada perasaan kebaikan, tidak. Al jaza'u lisanil ihsan, tidak ada kebahasan kebaikan kecuali kebaikan. Sayangnya manusia ragu. Wa innahum lihubbi khairil salih wa ratu koyo bara sak paket sampilinya lai bantu ratu ko nak penyelamatnya mana. Hilang hasil sampili awak tu. Selamai apa? Campan saja sembeli, campan telah. Kena lah ngajian. Wa innahum lihubbi khairil salih wa ratu. Amu cakap baru sana amu yang cakap ni. Ratu koyo bana nak tanggung-tanggung ganas sudah Pak. Tuhan ngajian dalam Quran, wa innahum lihubbil khairil sadid, dengan hartanya sangat-sangat. Dan tentu adik, dan tentu kakak, dan semua lo mengajarkan awak nak berusananya, ratu malah berusana, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bahkanlah kejamnya manusia ke. Awak ya berusana, ratu nak sana, ya Allah, ya ratu nak sana. Dia ratu kalau sana, mana boleh dia gian, simpan jauh-jauh. Kau aduhnya saku pilihan dalam simpan jelai. Padahal kata ada gunung. Apa banyak ada gunung? Nggak sinilah mengatakan ya. Wa bisalu fi amaini anishkur li walidayka wa ilayal masir. Dan dua tu tolong hormati bana. Ibu Joya tu hormati bana. Kau adanya suara itu kerajaan dulu. Tak perlu rapai di kantor, tak perlu ikut itu keadaannya suara tu malah lompat aneh suara nyanyi ni. Kata dulu. Nak dia mah berapai di kantor ke mah. Tak bisa dah mah. Berapai. Itulah takkan bam-bam dah. Nah, ada cerita kalau nyo main bau. Dan tak boleh cek dalam salat saja. Ke dalam salat, awak tidak bisa jawab ke ibu awak main bau, ke ayah awak main bau. Kalau selain tak salat dah, nak ada cerita. Tu kau salat awak ia tak bisa. Memang termasuk yang awak ibu apa awak tetap sampai awak salam. Awak selesai salam lebih ibu awak tadi jadi anaknya kau jawab, anaknya apa jawab. Sebab ibu ayah tu indah kata balik. Walaupun you amih bermuka, walaupun you pihak nak berguluang-guluang, indah kata balik. Ya sumande indah kata balik. Dan cik lain kalau awak berbaik ke ibu awak, ke ayah awak akan mendapat kenikmatan luar biasa dari Allah. Allah balik ke awak kenikmatan yang sangat luar biasa. Wa in jahadaka la tusrik bi ma laysa ka bilmun wa la tutihuma wa sahibhuma fid dunya ma'rufan wattabi sabila man anaba ilayya summa ilayya marji'ukum wa unabbiukum bima kuntum ta'malun. Seandainya dipaksanya kamu oleh ayah dan ibumu untuk berbuat musyrik, mensyirikatkan Allah yang kamu tidak ada ilmunya, jangan kamu ikuti. Tetap kamu bergaul dengan keduanya dengan baik.
dengan ma'ruf. Ikutilah apa yang diperintahkan Allah kepadamu dan jangan kamu ikuti kemusyrikan itu. Jika musyrik awaknya ajak dia buat, dia nak dapat awak ikut dah, dia nak dapat awak ikut dah. Tapi selain musyriknya, awak ikut apa yang dikecilnya. Tapi kalau musyrikati Allahnya, ajak awaknya, dia nak dapat awak ikut. Tapi tetap kalau elok-elok dia bisa lama-lama nama musyrik mah, ayah musyrik mana bisa. Misalnya mereka kaya ibu musyrik ayah musyrik kayu jangan pernah kasar kecil, jangan pernah kasar bajulah kesalahannya dan orang yang dua tu tidak ada salahnya, tidak bisa dibantah. Orang dua tu tidak bisa dibantah, ubah ajalah kebenaran awak, tidak bisa dibantah. Ibu mah tahu, ayah mah tahu. Dan pernah kecil itu lelaki orang berdua tu, mama tahu mah, ayah mah tahu ya. Itu kata-kata paling dua aku gadang, kecilnya nak tahu dah, awak nak tahu, awak nak carinya nak tahu dah. Tak bisa. Sinilah dikatakan oleh Allah, wa in jahadaka la antusrik bima laysa ka ilmun fala tuti'huma, jangan ikutnya, tapi wasahibhuma fid dunya ma, bergaul dia dengan elok. Dan pernah ibu awak ku akal salahannya, tak boleh awak kata-katai je dah. Tahu awak baik dosa gadangannya tak perlu dia kerja ibu ku kerja ibu jangan. Ku apalah kesalahan ibu awak tu, ayah awak tu palu asalnya kan tu bahaya. Tak bisa ke awak ka mandai-mandai kenyo do. Kau merasa awak hebat pada dia, tak bisa. Kemudian di ayat selanjutnya Allah katakan, ya bunayya, wahai anakku, innaha indakum misqala qatin min kardalin fatakun fi sakratin aw fis sama ja'ti bihallah innallaha latiful khabir. Wahai anakku, apa saja yang kau kerjakan sayang, apakah kau lakukan di atas gunung, kau lakukan dalam batu, dalam di atas langit, semuanya Allah akan perlihatkan kepadamu. Innallaha latiful khabir. Ini tak bisa nak kena awak. Umpamanya pasanan bana kenyo, jangan pernah ambil orang punya nak, jangan pernah makan jambu orang, jangan pernah patahan taburang. Jangan pernah sayang, jangan ambil jambu orang, nanti makan tak boleh. Tak boleh awak nampak jambu orang masak muter tak boleh. Itu tandanya orang Islam tak boleh ada orang nampak tabu orang patahan gigi, tak bisa. Orang Islam tak bisa buat tak itu dah, Jadi dikatakan di sini oleh Allah, lain sekedangan awak kerajuan nak, di langit atau di masa saja sayang, ya tibi Allah akan datangkan kepada kamu dan Allah minta tanggungjawab kepadamu apa yang telah kamu kerjakan. Tak bisa kau dah nampak dia orang mau kamu dah nampak. Allah menampak, fa innaka bi ayunina, engkau di mata kami kata Allah. Di mana tempat mana? Laisal mafar. Nak ada tempat lari nak ada. Kamu akan lari. Ada tempat lari dah. Memang awak nak nampak Allah, tapi Allah pasti menampak Allah. La yudrikul absar wa la tudrikul absar. Allah itu tidak akan dicapai oleh penglihatan, tapi Allah itu mencapai penglihatan. Allah capai awak kan nampak dia Allah. Nampak awak. Capai penglihatan awak, nampak kekayaan awak dua-dua sikor. Itu bapak dan ibu, kalau dapat anak musaji ko kami yang bana. Sebabnya kalau kita selek Quran dengan ibu, you bana dibanggakan Allah bana umatnya dalam musaji ke pak. Sebabnya malaikat kan mengatur, aku ciptakan manusia itu menumpahkan darah di muka bumi. Kata Allah, kalau ini yang amulah ta'lamun, kau nak tahu ada hamba-hambaku kata Allah yang taat, yang sujud menyembahku. Jadi apa kalau banawak?
Kamu saja bersama-sama sepanjang lalu halangan, sepanjang lalu apa kamu saja. Dapatlah ilmu dia awak, dapatlah kepahaman dia awak, dapatlah perintah dia awak. Kemudian, ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna zalika min azmil umur. Wahai anakku, tegakkan salat sayang, tegakkan salat yang sayang. Ajak hamba orang berbuat baik nak, ajak orang berbuat baik nak. Cegah kemungkaran sayang, cegah kemungkaran nak, cegah kemungkaran. Dan sabarlah kamu untuk menjalankan yang demikian, karena itu benar-benar perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, dalam usia saya yang sangat lanjut, amun nama lihat Pak, kalau salatnya sesuai orang indak selamai iduknya. Bisa dipastikan dah. Kemarin-malamnya salat dan main-mainnya salat dan tak dunia keselamai dah. Pasti nak selamai. Orang makan harta anak yatim pasti nak selamai. So itu nak awak tolong. Aku nak awak tolong, nak baik dah kata anak yatim. Wah, ajaibnya awak tu. Itu pasti saya sengsara dari itu dan indah. Makan harta anak yatim pun nak sempurna salatnya, kalau oloknya salatnya. Asal salat saya indah adalah cair tidak ada elok. Kalau tidak tobat tak elok. So di sini dikatakan, ya bunayya, wahai anakku, tegakkan salat sayang, wa'muru bil ma'ruf, ajak orang berbuat baik nak, ajak orang berbuat baik nak. Wa'muru bil ma'ruf wanha 'anil munkar, cegah kemungkaran sayang, cegah kemungkaran. Wasbir 'ala ma asabaka, sabar kamu dengan apa yang menimpamu. Inna zalika min azmil umur. Nasabana tu bana-bana perintah Allah. Dan perintah Pak Jizul do indak perintah ketua musaji dan min azmil umur. Perintah dari Allah Subhanahu wa taala yang punya langit dan bumi. Kemudian dah dikatakan untuk adat istiadat, adab awak, wala tusayyan khadaka linnas wala tamsi bil amrahan innallaha yuhibbu kulla mukhtalil fakhur. Dan jangan muka dari orang kok mengecek awak orang ado elok-elok muka orang tu. Sopan awak, kena awak ngecek orang pada kaya mana muka awak kau pada kaya ngecek. Dia madu awak adoi maka bayar bagaimana anak perlu sayang. Itu jalan-jalan nama ado macam ado lah kalian. Itu perlu diajarkan anak awak ini. Guru-guru tu tugas di mana ada. Dan pada dia anak awak kalau mengecek awaknya mana-mana kian boleh. Ajar mananya elok-elok. Tu tugas guru mana ada. Kau nampak muridnya kan, kau mengecek muridnya idenya. Nyampa dia. Sebab guru itu tidak mudah, tidak sedikit tugasnya, banyak tugasnya Pak. Wala tusayyi khadaka linnas wala tamsi bil ahmahan innallaha yuhibbul kullu. Jangan jalan sombong. Angkuh jalan di sepatu hebat daripada awak gagah tengok jangan jalan do rasa sombong. Seberang ujung sayap jangan do rasa sombong, jangan ado. So kalau ado sekadang berdu bayang rasa sombong, ndak masuk surga awak dah. Orang masuk surga tu ndak ado sekadang biju bayang masuk sombong ada. Tak boleh. Tak saya kata salah. Pertanyaan pertama, apakah seorang mulifator juga bisa dibilang ahli hikmah kerana sering menyampaikan kata-kata bijak? Sebetulnya kata-kata bijak itu bukan disampaikan, diamalkan. Jadi orang beriman itu mengamalkan. Tidak bisa ada kata-kata bijak sampai sampaian. Tidak bisa. Di penceramah kok harusnya amalkan anaknya kecian.
Tak boleh penceramah memberi orang galak tak kikik-kikik. Tak boleh penceramah memberi orang menangis. Tak boleh. Sampailah nan elok. Mudah-mudahan awak nak menyampaikan dapat hidayah di Allah, orang nak menangan dapat hidayah di Allah. Tak terkakak-kakak galak-galak nama. Gini kan ustaz pun nak terkakak dia pakai orang ini dah. Galak-galak. Bisa tidak. Jadi pertanyaan pertama, apakah seorang motivator juga bisa dibilang ahli hikmah kerana seorang menyampaikan kata-kata bijak? Kata-kata bijak nak disampaikan dan ada dalam Quran. Kalau tidak ada dalam Quran, kata-kata bijak nama tu. Kata-kata bajak nama tu. Kata-kata bajak bisa luka kepala awak ni. Kata-kata bijak. Al-Quran bukan kata-kata bijak. Al-Quran adalah penawar obat. Kan Pak? Itu Quran tu. Pertanyaan kedua, bagaimana solusi berbakti kepada orang tua yang jahat, yang tidak mau mengakui anaknya? Itulah sebisanya awak dah kejunya. Awak dah kejunya. Nak maunya puak indahlah. Di usianya awak datang di usianya lah. Tapi awak tetap melakukannya. Kau jangan usia awak, kau jangan lokok awak kan. Indah salah awaknya sampai sakit di lokok. Tapi dah kek lainnya. Bama punya tak itu, awak diadu mana kejahatan awak yang payahnya maafkan. Kau nak muahnya menyapu awak lain. Nak niunya dah kek awak dia. Nak pakai luka payang. Awak minta maaf kau nyawa payang. Laku tak itu nanya. Adu nan ibu banatinya dia Pak. Ibu banatinya dia awak. Kamu pernah Pak ya, mantan orang menemui ibunya, antara Nusantara menemui ibu ambo je. Berkontan mana aja. Yulah ibu ambo gak pembirang sih. Jadilah. Yu pirang ibunya tu Pak. Mengong dotong. Polong dotong je Pak. Jadi kemungkinan gak dia ambo adu hati ibu ku dan ibu mananya. Hati ibu kolam ibu mananya. Nak kasu adu yang awak boleh nak di anak pun nak pantas kayaknya kan. Jadi lupunya lah. Nak pandainya memaafkan awak ni. Jadi kalau itu kau dapat ke ibu ku, janganlah sampai luku hatinya di awak. Sehingga nak bisa memaafkan awak kan baik nanti kan mak. Inyuna pun nak memaafkan awak kan baik ya dia. Oh anaknya wajah awak. Tenang nanya contoh itu. Di ibu ku tolong bana. Apa yang maksud bertemu dengan Allah seperti di Al-Quran dan bagaimana cara bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala? Sebenarnya kan begitu. Tak mungkin awak tu bertemu dengan Allah bertatap muka, tak bisa. Tak mungkin bertatap muka. Ku Allah bawa tak mungkin. Karena Allah la tudrikul absar. Allah tu tak bisa dicapai penglihatan. Wah, you sampai mencari awak tak sampai. Nabi Muhammad mana kan sampai Siratal Muntahanya. Tak you sampai Nabi ke aras Allah kan sampai ke Nabi kian sampai Siratal Muntaha nabinya padang dakik tu kan. Jadi kalau untuk bertemu dengan Allah tu amal ibadah awak, hati awak. Kalau hati awak elok, insya-Allah bertemu dengan Allah. Sebab Allah tu maha suci. Kalau hati awak elok, hati awak mulai ingin mensucikan diri, insya-Allah kita bisa bertemu Allah. Apakah sama pahala berbakti kepada orang tua dan berbakti kepada mertua? Bapak itu berlain, nak mentua nama layan awak ibu ayah awak. Nah, tapi kementua tetap hormati kan, bukan tidak hormati, tapi tidaklah setingkai hormat awak ke ibu awak panalah setingkai ibu ke ayah awak panalah awak kementua dah. Tapi tetap hormat kementua tu. Tapi tidaklah sampai tingkai hormat kementua tu ke kementua sampai lo hormat ke ibu ayah awak. Dia kau ada ayah awak memanggil, baiklah panggilan ayah awak dulu. Mereka panggilan mentua dia. Itulah misal contohnya kan.
Panggilan ayah awak tu duluan, panggilan ibu awak tu duluan. Tapi puan yang itu bukan dipandang enteng lah, tidak. Tapi tidak setara dengan ayah dan ibu kita, tidak setara dengan ayah dan ibu kita. Yang apa kata Ustaz? Lewat 20 apa? Ha? Lewat 20 apa? Lewat Masih lah. 10 10 minit lewat. 10 menit lagi. 20 ya. Pertanyaan kelima, apakah syirik sama dosanya dengan durhaka kepada orang tua? Kerana Luqman Hakim menasihati jangan syirik dan berbaktilah kepada kedua orang tua. Kan begitu? Sebab dosa orang tua itu kan dia gandang dosanya. Gandang dosanya bisa enggak enteng dengan bisa saja, tapi kalau dosa yang paling gandang dalam Al-Quran memang syirik itulah dosa yang paling gandang. Syirik itu baru wabil walidaini ihsan. Nah, janganlah berbuat baik kepada kedua orang tua kita. Pertanyaan ke-6, bagaimana cara menasihati orang umurnya di atas kita sedangkan orang tersebut sedang berbuat dosa? Kalau dinasihati akan bertengkar jadinya. Mohon contoh menasihatinya, kan itu. Bagaimana cara menasihati orang yang umurnya di atas kita sedangkan orang tersebut sedang berbuat dosa? Ya mungkin menasihatinya tu dia lemah lembut lah nak. Bapak kau naik ke baiko ya pak kerajaan dia bapak, kau alih kerajaan dia bapak, kan bisa. Mungkin dengan bercanda atau dengan apa kan. Nah, kalau disuruh langsung nah mungkin tak terima darinya kan. Kau dengan bercanda mungkin mau dia menerima. Kau alih lah kerajaan kau le bapak, kau naik ke iko juga kerajaan bapak. Nah, mudah-mudahan dengan lemah lembut tadi terbuka hatinya kanan elok. Sebab kita tak bisa Pak ya. Lah tahdi man ahbabta. Tak bisa udah kalau waktu tunjuk ini elok tu berdosa sombong lo jadi nak. Sudah dia ambil kecian elok je. Wah, itulah berdosa kadang lah. Dia ambil kecian maka elok je mah. Iya elok dia petunjuk Allah dan dia ambil kecian dah. Sedang Nabi Muhammad dah bisa tunjuk ada kan Pak? Nah, paman boleh dah bisa. La tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah nak bisa menunjukkannya. Cuma ketika awak ingat, awak ingatnya turun petunjuk Allah. Mudah-mudahan awak dapat pahala. Itu siapa awak, itu awak awak. Awak sampai kenyo Allah turunkan hidayah kenyo. Nak dia kerana awak kecil terusnya kau elok lah. Nak dia kecil ni ndak elok saja. Itulah awak begitu Allah nama awak nama nantu ada. Awak sekedar menyampaikannya.